buat tuan ulau tama di tikion sisada hasuhuto dohita namartino dohon boru bere doho ibe bere asare tama hita di sosial hutna marpangi dua tua mata dewata situlu sadai asang giat ditiroi jala riring-iring di pasaut tulus ulaunon di bagasan pasu-pasuna bama jolo amang jumolo pangiduan marsoba tu dewata situlu sada. Maulia ate bamang namalo nami kami hele pangiduan nami tu nasida huhu marsoba di jari-jari 10 bama jolo marsoba nami tu saluhut akan hugu arihami nakkinangani ditongani alamanon nalaho mangudur hon anak do parumain ditongani alamanon bay majolo mula-mula nai asabu si kondo sudia kaulaon di hatan Allah mangalia mahami mangalia tonana do parumen nami amang namalo nami asa hulu to kami di tongani alamanon patuduh Allah sendiri rohanami bangun nau ngujak anak do parumain sikok majalo sian pangulan huria pasu-pasu jalo sonia do dinalah majalo kapasu-pasu sian hami namar hamarang kisong do di sana jani hulu nami asa hulu to kami anak do parumain bama jolo godang lieti tulu heli langsung dewasa persimpangan kita lihat perhorasan lihat panggawian di anak doh parumain nami tu pahonia mata dewata jadi soni mah patari dohonon nami mah dia seni rohan nami dia nong tabba rumah tangga di hami jadi labu adok persolam anak doh parumain nami labu adok persolam di jamu de masukan di bagian dapur ala pangulani huria do anak doh parumain saya majolo mah namo partusi di jamu de mata siroganda ina
modus soni nang disudih hamuna ke keluarga. Menutus soni pe. Jelas ni rohani hita kana marhamarang. Lumubi nang dia kabona hasuhuton. Nang takas patarida hona kasa silas ni rohatta. Dina patortorhon anak do parumaita. Menutumpe oti susadia. Nabui hu patarida ho kami. Hu pasahat kami perhitian nilas ni rohanami. Agia ma jupang sondo na tua di hamona. Saitong gimai yaitu pisang atsimai yaitu sira. Jupang ma di anak tado di paromai tahun. Tubuh lata tubuh sikoro itu di purbatua. Saya tubuh anak mau tubuh poru aku nama seormatua. Jangan semua ni mah nang di dahan. Ador haduka tunggu di lopu. Atau matiti tunggu ni horbo. Seormatua mah dahang petung-petung pohon. Satu nomor ini pernono. Akamang boru nami songoni bere ibe bere nyomi ko namang boru rasa pangidu hamu kana hopar selas ni rohamuna Tuhan tama manggohi pasu-pasuna batutu daktaban nami sian gok ni rohamunai songoni dogon ang gok ni rohanami jadi hamli dison ngai tadda hamu bagelleng mo na jongjongon anggwala ni si bainon ni tangat do tung sa terbaik kami do naloholas rohamu alai dihasadaon ni rohanami malohita tanah makobasi ate malohita unang adong na dua heli HP adong dope dang dapot jabu-jabu kamu hula-hula ida nama madok na tua-tua idak sudah inna pudung inang sosakko jari baru nasarto hojoto ni naparo dak sudah ala wala tung marikat totong pereng dalam dia mi lahomat jalang inang bau namion gok rohanami nga tabba jabu-jabu di hula-hula namion bamba zamang na parusi ulang tahu ida lari bagi apa rotasi ano kabe abiatirnya
metuakku, paramakku, songoni akai nang naposok. Songoni situ tua sudah nami amang. Tak sudah ina pudung ya sosak jadi balia. Tak sudah thame kageleng mona kiliana na sosadia. Pas nyuruh taima berkamu di hame kawurumuna. Di bagasan ulaunon tutong hame gomos pertamiang. Asa di batu-batuhan akas kelasnya roha. Boy berdala dohot denggan. Di bagasan dame dohot holong na satu hatai. Asang kia bari tupak dewatai di songop pangiruan nami. Nau 10 pitu jadi sumalut 10 alu. Di tangyang nami, hami na merhula boru tu anak doh paromain. Takas sampai di Papua Tuhan, tu nasida mertongani jabu. Jala sasiko sude. Dina umur tio bina tu pangohatan. Bae mama si tio jala padong tu hasahatan. Bangara di mati pupano sana. Udah betul tutup Pak Musesa.